Lah gua itulah. Sekarang saya tanya pengetahuan umum. Iya, pengetahuan umum boleh, boleh, boleh. Nah, Gue juga suka jadi bingung sama warga, suka bikin kecewa. Bapak siapa, Pak? Nih yang sering orang datang ke kelurahan, Hansip Mali, pantes. Ya kan? Itu yang satu. Itu yang kecilan Nur Tompel. Wah, boleh juga. Bagus. Oh, yang tinggi bodong. Ya. Hansip bodong. Eh, ini cakep-cakep mertua lo. Siapa yang ngata cakep? Lah, ngaca lah dong. Tadi Muka udah kayak gilesan begitu cakep. Terus, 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 terus. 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 Nih, saya mau tanya hari-hari bersejarah. Hari bersejarah. Nah, Hari, bukan Ari, hari. Pakai H. Hari bersejarah. Kalau 17 Agustus hari apa? 17 Agustus harinya Jumahat.